Pai Production ahin pen kasonsepon Nildin Araje pu alamarjan klangpon daptangpo. Labangso alamarjan kethekpon longji lake Pai Production YouTube channel alongsi thekpon longpo. Labangso cheparjan abangphu bangpi actress Rosmi Enghipi lapen Priti Kramsapi, actor cheparjan abangphu lake Longkiri Rongphar lapen Sonjoy Ingjai. Ketheklongle lang atum anta langdampo pusi alanglitum ahin pen ningtheponlo. Lapu-an kelang e thak manai ason turbong nangraje. Karjudun nanglam kang-e kaningje. Lapu-an la nangse karjudun seng kangsam. Nedung an vangrang than palam sotha nangseng. Hello. Nilin. Nang pen ke, nang lo. Akheni ke makan ke, ini kan chok.